Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira fó esklaresimentu kona-ba preokupasaun públiku no mós Parlamentu Nasionál kona-ba realizasaun feira nasionál sira hanesan gasta osan no ladún iha benefísiu ekonómiku ba Estadu. Tuir Ministru Nino Pereira, feira sira-ne'e la'ós de'it gasta osan, maibé fó mós oportunidade ba mikroempreza lokál sira atu halo negósiu. Ita labele haree ninia sasukat ne'e husi ita-nia matan ne'e, maibé oinsá maka, ohin ha'u dehan, aproveitamentu husi ita-nia mikro pekena empreza sira ne'ebé maka partisipa iha feira ne'e. Tanba, por ezemplu, iha feira, 28 Novembru uluk ita organiza iha Portu Dili ne'e, ne'e por volta 100.000 resin populasaun mak bá iha ne'ebá. Se ema ida mak hasai osan dolar ida, kalan ida, ne'e 100.000 dolar sirkula iha kalan ne'e. Ne'ebé retornu ba liuliu, la'ós ba ita sira mai vizitantes ne'e, retornu ba sira ne'ebé maka partisipa, ke fa'an sasán iha ne'ebá, além de sira produtus, fa'an mós be sasán nesesidades balun ke ita-nia kulinária, por ezemplu, ke ita-nia vizitante sira presiza, ne'ebé sirkulasaun osan por volta, por ezemplu, kalan ida mak hanesan ohin gasta de'it 1 dolar ida para atu sosa netik ai-han ruma ka, ou sosa netik produtu ki'ikoan ruma ka, ne'e sirkulasaun osan ne'e maka 100.000 resin kalan ida. Se loron lima ne'e, ya, 500.000 resin. Nah, ne'ebé ninia benefísiu mak ida-ne'e. Ministru mós subliña importánsia feira atu promove produtu lokál no bele hatudu kualidade no diversifikasaun kultura timoroan sira ne'ebé fó oportunidade atu impulsa ekonomia lokál no fó vizibilidade ba mikroempreza sira. Fó hanoin mós katak, kada tinan bainhira atu selebra loron nasionál sira, governu liuhusi MCI sempre realiza feira sira iha kapitál Dili, ne'ebé ho montante orsamentu boot, enkuantu iha loron 28 fulan Agostu ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria sei halo tan feira internasionál iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.